kinanan, naturalmente, di e parti di privasidat di hende i nos ta pidi bosnan pa no saka potret ni no firma hende. Bon? E hendenan personal ku tin e kinanan ku esepshon di naturalmente Christopher, ami ku Gezant. Bon? Di prensa te bon, di bosan koleganan naturalmente por. Bon, nos ta ban kuminsá. Christopher, palabra ta nabo. Bon dia tur hende. Danki ku boso a bini. Ta asina ku di parti hotel nos ta bai wòrdu guiá na un di e kambernan kaminda e nos repatriantenan ta keda. Riba kaminda òf einan, depende kon nos kana i e bientu, e ora ei lo mi duna mas informashon. Anto tin posibilidat ku por drenta e kamber, filma, saka potrèt ku esei. Nos a pidi si tene kuenta ku ta diferente persona di pèrsing aki, ke mei a duna otro espasio pa por saka potrèt, filma. Anto tambe por hasi pregunta tussendoor òf. Of na final. Bon, tur hende a ready, so asina bo bai e direkshon. Nederland. Ja, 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 ja. Prenda con da. Tempo di mira. Tempo di mira. Mas di 50. Bo sa konta kuantu hende tin mas di 50? Venezuela. Para ki nan nos ta laga tres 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 pa kada bes. Esei ta un bon idea? Sí, bai distancia social. Bai distancia social. Tres tres hende kada bes. Kere sosial. Nos a bolé pone pa nan informashon. Tambe riba e lokashon aki tin un medische post. Stop of of um, nan mester yudansa of un splikashon kon e magnetron ke men esa e microwave ta traha. Awa ta awa ta friu en ta bira kayente ke men tipiko asina nan por app e hotel direct e hotel ta tuma kontakto ku nan pa wak kon pa solushoná e problema mesora. Ta asina tambe ku na momento ku tin un un situashon di emergensia ta loke ku por pasa un hende por kita kai a kebra pia òf kualke otro kalamidat nos tin un sistema kaminda ku direktamente aki ta konektá ku nos meldkamer di Boneiru pa asina e hulpdienstennan por yega rápido pa e kalamidat ku a tuma lugá. Pa nos intencion ta cu den e cuarentena central nos por bisa cu no ta leuk of ami por bisa so mi mes a pasa dos siman den cuarentena pero nos a proba haci mas humano posibel. Nos tin un buddy system. E sistema di buddy ta cu cada hende of cada famia cada kamer ta haña un buddy y e buddy ey ta e schakel entre e persona cu ta cerca nos akinan y su famia of su thuisnetwerk. I e hende ta wòrdu fasilitá den tur kos. Por ehèmpel, si e hende mester di buki, mashin di kose, playstation, kiko ke mester pa su kedamentu akinan ta mas mas ameno posibel, e ta tuma kontakto ku su butler i e kontakto di famia. Nan ta entregá esei na na e resepsi dilanti i e hende ta hañ'é riba na su kamber. Ke men tur kos e ta bai den komunikashon ku e buddy. E buddy ta ei tambe pa yuda fasilitá, por ehèmpel, si bo ke regla algu na banko, anto bo no por, bo mester entregá e papel, pero ya, bo mes no por bai, e buddy por entreg'é pa bo. Pero tambe e buddy ta ei pa duna e sosten emoshonal, wak kon tur kos ta bai, kiko nos por sigui hasi, kiko nos por mehorá, pa asina bo keda. Trankil i ameno akinan mane kasi men di sinti bo na kas. Kada kamber tin un balkon òf òf un patio si ta parti abou ku nan por hasi uso di dje. Nos tin reglanan si, por ehèmpel ku preferiblemente bo ta keda den bo kamber en bes di sali pafó kana riba kana riba e plataforma di e hotel. I tambe por ehèmpel bo mag Trese substancianan cu ta pa gobierno caba of pa nos estado ilegal, por ehempel droga, cosnan asina. Y loke nos a purba ta cu pa ene sinti sinti su mes mas na cas posibel. Anto sa cu nos tey y e buurdi tambe tey pa duna sosten den esey, facilita den esey. Mi por bisa tambe cu e grupo cu yega awe nan lo haya tambe un dinner. Mirando ku nan ta bia basta largu pa ora nan yega pa pa nan prepará mes kumida, nos ta fasilitá nan un dinner avenochi tambe, dus esei tambe ta hopi great. Anto for de rest nos mi wak kiko mi por geef an ku mi por a lubida. Si, for de rest nos nos. Ta keda den kontakto ku e hendenan, nos ta keda evaluá kontinuamente kon a bayendo, ki por mehorá. Pasobra esaki tambe ta un grupo ku nos ta bai, nos tin un draaiboek p'e, pa nos wak kiko nos falta pa kaba e drecha pa ora e siguiente gruponan ku mester bin Boneiru bèk. Hende bo sa, ta e intenshon di EBT pa tur hende bini bèk na un manera gefaseerd i kontrolá. Esei ta loke mi kier a bisa. Sí. Papi su hori tocante di higiena di hendenan cu nan tin cu zorg pa portanan limpio mas brasa. Con ta cu e parti di limpieza den e lugar? Nan mes tin cu zorg p'e? Tin housekeeping di e hotel? No, no tin, no tin housekeeping di e hotel. Ta asina cu e hende mes tin cu mantene su kamber limpi pasobra mester evita contacto cu personal mas tanto posibel. Pero por pasa ku bo tin ku hiba un face to face kombersashon. Anto e ora bo tin ku mantené si e e distansianan manera ta indiká pa si esei tin ku tuma lugá. Pero ta purba evitá e kontakto mas tantu posibel i ta hasi yamadanan telefóniko, whatsapp òf para riba un distansia pa pa tin e atenshon nesesario. E bue di semper tambe lo tei, tambe lo pasa. Pa e kontakto personal, pero kada nan tur lo mantené nan mes na e e reglanan di higiene, di distansha pa esei. Un pregunta mas, den e grupo ku ta bin aki no, tin hendenan di ku mester di kuido spesial ku boso sa? Tin paso ya nan ta bin ku den si nan mester di kuido spesial kon esei ta bai aki? Dificilmente pa ami bisa aktualmente e nesesidat di e hendenan, loke mi por bisa ta ku di e grupo ku ta bini esei ta intenshon a hiba un kombersashon ku nan prome ku nan bini pa wak kita nan nesesidatnan. A hasi nan diferente pregunta, bo sa manera ki ken ta bo dòkter di kas, bo tin nesesidatnan spesial, kiko nan mester tene kuenta kuné. Sí, un sort di intake. Anto a base di esei e tim ku a aloká nan riba e plataforma aki, ke manda e lugá aki, ta prueba hasi zo goed mogelijk. Mi no sa si den grupo aki a biniendo por ehempel un hende den rolstoel, si ta asina mes, e ora e hotel ta ya caba prepara riba esey. Cuanto cuanto buddy bo a bisa cuanto persona lo bay fugi pa yuda ene aki? Cua buddy? Sa. Suficiente. Suficiente, Si. Suficiente tres? No, pa tin un tin un formula cu pa cada tanto persona ta pone pone un buddy. Tin mas pregunta di prensa? Yes, ask your question. How did you choose Buddy and why? Like, did they, do they have to pay or are you paying them? Is the government paying Buddy guys for them to be here? Or was there like a bidding situation with them different hotels? Bon, e Buddy ta gobierno mes ta ta cubri esey, gobierno mes ta asigna hendenan pa pone esey. Oh, si, dale mi explica. E pregunta ta cu si e Buddy y e bewaking ken ta cubri eseynan. No, mi contesta ta cu eseynan wordo regla door di door di gobierno. E persona no tin nodi paga yun personal ni ni e hotel ni e bewaking ni e Buddy pa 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 e servicio cu nan ta duna y e e team a a formula kita e e criterianan cu Buddy mester cumpli cune y eseinan a worde scoge. Mi tin cu bisa e Buddynan hopi bia tambe den otro casonan di calamidad cu nos tin riba e isla ta e mesun teamnan tambe cu a worde ingezet. Tres. Ora avion baha, kon boso ta atendé ku nan pa nan por yega hòtèl? Un bùs spesial ta transportá tur hende huntu ken ta atendé ku nan maletanan ku tur eseinan? Si ora avion yega nan ta wòrdu transportá ku bùs pa bini aki i ku nan maletanan tambe. Si surgi e diskushon entre Buddy i e famia no ke mas pa tal Buddy ta huntu ku nan, kiko wòrdu? Bo ta bai kambia Buddy? Esei nan tin ku indiká, anto e ora ei esun ku tin koordinashon aki nan ta hasi a tuma e desishon korekto pa si tin hasi kambio. Chris, bo a menshoná awor ei ku si tin famia ku ta biaha huntu, nan lo keda huntu den kamber tambe. Den kaso ku un di nan bira malu, ki lo pasa? Den ki sentido malu? Ku ta afektá òf malu, por ehèmpel, a un aksidente den e No, kas mas ta. bien pa ta laga manera un grip. Sí, ta asina ku GGD Boneiru ta keda monitoreá tur dia, tur hende, manera ta bin ta hasi último simannan. Na momento ku resultá ku e tin síntoma ku por indiká, e ora e tim di GGD ku ta atendé e covid aki ta yega mesora i e persona ei ta wòrdu isolá. Esei no ta keda un lus famia. No, no. E ta wòrdu isolá si ta nesesario, pasobra nan ta hasi e chèk wak si ta un síntoma ku ta bèrdat a behoort na e covid 19. Yes. Bon, Lucia, ah, si. Pa drenta. Tres, tres. Tres pa tres. Ora tres. Tres persona cada bes. Of asina ki of sube trapi. Un di nan dos. Ke bo prefera? E Santa Waki, compré hoy noche, tres hijos, igual. No, ni otro. Oh, Team ta saliendo. Ya, E próximo. siguiente, e siguiente dos. No. Último tres. Fight! Ah, no, no pasa no. Austin zeker nog maar. Ah, un scan. Buta isso, of sobra of tá um bonito. Pero se dá por exemplo, da isso, eu ora esse tem hora isso lá. So, outra pregunta ta tambe ta ku e persona ku yega, ku yega, ta por Nos ta monitoreá su test, no tin balor pa e test si tin síntoma. Anto, por ehèmpel, bo test awe, bo subi avion aki 6 ora, bo síntoma. Si, tin un kontròl básiko pa sobre ningun hende di pafó no por drenta riba tenminste na aki nana i nan tampoko no por sali. Anto nos tin kontròl pa esei tambe bai di e forma ei. Anto na momento ku un hende disidí di sali tòg e ora e wòrdu derop aangesproken ku tene bo tin ku bai bèk bo bo habitashon. Ken ta hasi esaki? Esaki nos tin bewakersnan riba tereno pa hasi esei. Un otro pregunta ku mi tin ta ku tin komunikashon entre di. Esei ta un, por ehèmpel, e basispakket. E basispakket. Tin komunikashon entre e dueño ku e persona su famia. Dentro ku tin un hende aki na Boneiru ku mester sòru pa e personanan haña kombustibel òf algu despues di prome pakete. Anto esei no sa kaba ken pasobra e famia ku a òf e hende ku biniendo ya kaba a duna nos ken ta su persona di kontakto na Boneiru. I esei ta un persona òf ta otro persona? Claro, por e preguntanan mas pa pafó, pa munisipio. Si por tambe tin mesun pregunta y aunke por contesta den un shot. Pero mi no si tin pregunta cu nos haci nan bon pafó pa sa. E asunto di Covid e prome asunto tambe ku tin na Boneiru i ya ta asina manera mi bisa tambe ku e virus ai lo yega Boneiru un bia anke e manera ke ta akinan no ku mi ta lamenta mi ta bisa ku nos lo hasi lo maximo pa no yega. El a yega, e ta keda na un manera un tiki pekuliar tòg ku ta. A lanta dudanan tòg? No, no mester tin duda, neta. Mi tin konfiansa ful den tur e ekspertisionan i hendenan ku sa kinan ta hasiendo trabou, tantu médiko komo esnan rondó di e insumo medisinal. Ta loke tin ta esei ta bèrdat. Mi ta tende hopi kos di kende ta papia ke nos ta skonde e asuntu pa pueblo. No, mi no ta kinan komo ku sa pa skonde nada pa ningun hende. Esaki ta loke. Ta pasa ta loke nos ta bisa y ta ayer ta dia cu nos por publike, ta ayer es dia cu ta publike. No ta cuestion di cu nos ta sconde cos, tapa cos pa yu hende. Y tambe tin e reglanan di privacidad di medico y tambe diferente otro reglanan cu ta conta pa tur hende cu nos lo tin cu aplica tambe mescos cu nos ta aplica pa tur hende. Y mi ta comprende cu prensa loke sa mas, e comunidad loke sa mas, pero e loke nos por bisa awor aki ta esey ta loke nos tin cu publica y esey a bin ta publica tambe ultimo dianan. I naturalmente mi ta komprendé e situashon, e reakshon di komunidat. Nos a wanta asina tantu pa e yega na un sero i nos haña un kaso awor aki i punto ta pa nos mantené den un kaso ei i mantené nos mes na tur e reglanan ku nos a pone kaba pa evitá ku si e e virus aki nan mes e no sigui plama. Mi tin ku bisa te ku awor aki den ultimo dianan nos a tèst en total 88 persona tur ta negativo. E Covid drive thru a resultá ku ta hopi hende ta bin i tur dia nos ta hasi tèst awe ta ultimo dia pues teindo nos ta buskando e virus ainda Boneiru pa nos hañ'é i pa asina eliminé i kontené te na kaminda ku por. I tur reakshon ku bin di parti di gezaghebber, di di salubridat públiko i tur e otro aktornan den e e krísis aki ta basá riba konsehonan lokal, regional, internashonal i desishonnan bon balansá ku ta tuma na bienestar di komunidat di Boneiru. I den sentido ei nos ta sigui hasi nos trabou ku mesun fervor i mesun dedikashon pa protehá nos salubridat públiko di nos komunidat di Boneiru. E repatriashon, m'a komprondé ta dos avion ta bini awe, unu for di Colombia, unu for di Hulanda, korekto? Korekto. Tin repatriashon di pashèntnan, manera ta bisa, uitbehandel na Colombia ku ta yega mas promé i hasta tardi esun ku ta bin di Hulanda. Locual cu ta importante e preguntanan cu ta haci ta over di e situacion di cuarentena, tur tipo di cosnan ey. Preguntanan medico, loke nos a haci, e Q&A's, e preguntanan cu a wordo haci ayera, nos a verwerk nan tur, nos nan ta haya nan na tres idioma den nos mail. Oh, nan a wordo manda caba. Forma ta sanamente. Sí, awe nos tin un dos vuelo ta yega, uno di Colombia, uno di Hulanda, ku repatriantenan tantu pashèntnan ku a wòrdu tratá na Colombia i Hulanda i tambe algun repatriante di funshonnan vital ku lo bin drenta den funshon pa nos komunidat pa yuda kombatí den situashon di krisis aki. Kua ta e kriterionan ku e persona mester a kumpli kuné promé ku nan drenta avion for di Hulanda pa Boneiru? Nan ta hopi, Aimel, mi ta kòrda for mi kabes awor aki. Ay Dios, sorry, Samir. Kuantu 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 hende aproksimadamente tin awe? Si mi ta erá ta bin 50 for di Hulanda, anto mas o menos 12 for di Colombia. Mas o menos, mas o menos. Total ta bini 44. Un pregunta, por descifra, of descifra no, tin kuantu boneriano eksaktamente of hendenan ku ta, no tampoko? Mi no sa e detaye, mi no sa e detaye, mi no sa nada. Ki ora e vuelo ta yega? E ta yega 4 or segun mi. I dado kaso persona ku Mi ke wara prome ku mi konta, bo ta puntra kuantu mi ke kòrda tur hende ku tur noodverordening pa yega na airport. Dus mi ta evitá pa bai akomulá i tur hende bin na airport ora e vuelo ke yega. Mi ta kere ta tin un noodverordening, nos tin ku respet'é esei i naturalmente polis lo mantené òrdu tambe den e kuadro ei. Djis pa elobora riba e kontesta ku Gezag a duna, awe no ta permití niun hende bai airport na momento ku avion ba. Nos ta sòru pa bosnan haña potrèt i nos ta sòru pa bosnan haña firmashon. I e motibu ku nos a hasi awe e rondleiding akinanan pa bosnan haña sierto informashonnan pa duna na públiko pa evitá ku ta bai purba na ora ku hendenan yega, pasobra hendenan aki tambe tin nan privasidat. Por ehèmpel. Osea, por ehèmpel, tin hende manera ami den mi kasa mi ta bai tuma korant kuator, mayoria biaha kuator. Ke beni lo no si por pasa tuma korant pa parti atardi? Naturalmente, esei ta parti di bo trabou, pero petishon ta si bo ta yda nan no saka portret di hende nan pasobra tin nan parti di privasidat. Den e ordenansa di emergensia tambe ta pará si bo no tin nada di bin hasi na aeropuerto ora bo no tin nada di bai buska nan i naturalmente si bo tin trabou bo tin ku splika i nan ta laga bo pasa. Mester Heber, e nan ta bai yega aki nan na Birdie Dive. Nos haña rondleiding awor, nos haña sufisiente splikashon tambe di kon ta bai keda, pero kon ta ku e siguridat ku e nan ta bai kumpli ku e tur e reglanan ku nan tin ku mantené na dje akinan? E siguridat, nos a sòru pa tin siguridat akinanan. Aparte di esei tin un sistema di opschaling tambe si tin un situashon ku lo sal over bai na nos direktorado di mantenshon di òru i desnoods polis i desnoods Kombinashon ku Marshal Seis si ta nesesario, etcetera. Aparte di esei mi a taba hasi tambe un apelashon riba un tur ku ta bin kidenan, ku lo bin repatriá bin Boneiru, naturalmente tene na kuenta ku e repatriashon ki ta un repatriashon, manera mi a bin ta bis'é basta dia kaba, ta un repatriashon sigur, responsabel pa tantu esun ku ta yega kinan i tambe pa nos salvaguardiá Esnan ku ta biba akinan kaba nan nan salubridat. Den e kuadro ei mi ta hasi un apelashon riba ambos tambe. Si bo ta repatriá ora bo bini, mantené bo mes na e reglanan. Si bo ta akinan na Boneiru, mantené na es reglanan. Bo ni nada di bin buska aki banda, laga hendenan aki keda den nan karantena normal. Nos tin henter un operashon ku ta drai pa atendé si pa kualke situashon ku bo presentá akinanan. Aparte di esei, e e personanan den karantena ta wòrdu bon kuidá i di manera mester ta. E personanan ku ta pafó di kuarantena tambe mantené bo den regla i evitá kontakto òf loke sea ku e área aki mes. Señor Reina, ta bon pa menshoná ku e personanan ku ta bini tur ta gosa di un estado di salú stabil. Ta bon pa menshoná? Korekto? Tur a kontrolá si kontrolnan respektivo kaba di e vírus na Hulanda. Mi por mi por kontestá e pregunta ei met Samir, sorry, pasobra mi no tin e informashon ei. Mister Heber, Boneiru ta konfrontando eigenlijk laga nos bisa dos situashon praktikamente pareu tòg un tiki difísil. Hendenan ta bin for djafó ku nan no sa ku por ta tin di nan ku ta bai bira malu i ayera a a konstatá e promé kaso. Un mensahe di gezaghèber pa nos hendenan ku ta mirando nos awor aki. Mi mensahe ta ku esun mesun ku mi ta mantené i bisa semper, mantené kabes friu, usa bo sentido síviko, mantené na e medidanan ku nos tin, e un metro i mei, Di nos tur ku mi ta mira aki i tambe sigui hasi e e mantene e medidanan higieniko i di no bini huntu na grupo grandi, tipo di kosnan e manera semper nos a bira for di kuminsamentu mas ku luna kaba mantene bo mes na e medidanan ei i mi ta kere ta pa e motibu ei tambe te ku ayera nos a tin sero kaso. I mi ta spera i mi tin konfiansa ku despues di ayera, mañan, awe, mañan i den futuro nos lo mantené na lo mínimo pasobra nos ta mantené nos mes na e reglanan ei, tantu pa esnan ku ta akinan kaba i e apelashon ki ta bai na esnan ku ta repatriando yegando kinanan aki un par di ora. Un punto, un punto. E personanan ku yega no, nan tin beurt di tin hende pa hasi nan fabor. E e lokual si nan mester otro ora ku e pakete kaba ta gobièrnu ta. Bolbe subsidiá nan òf nan mes mester kumpra nan kuminda? E detayenan mi ta kere ta mas pa e presidente di e task force repatriero por kontest'é. Oke bon. Kisa kaba tin grupo di otro hendenan ku ta na otro paisnan manera Colombia, Santo Domingo, konto e para esakinan? Nan tambe ta parti di nos repatriashon. Nos ta kuminsá awor aki ku e grupo aki i pa despues di dos siman si tur kos bai bon nos lo hasi e otro un Repatriashon, man segun plan anto nos a mira ta kua di e paisnan. Naturalmente nos ta depende naturalmente tambe di reglamentashon di e paisnan mes tambe ku tin ku ta duna e posibilidatnan ku e personanan por sali òf òf no. E kombersashonnan ke kuminsá kaba? Sí, e preparashonnan ta andando kaba riba e gruponan ku ta bai bini ta nos ta pensa na largo plaso naturalmente i nos tin ku kòrda tambe ku relashon ku e relashon ku paisnan eksterior ta pasa via di Ministerio di Asuntunan Eksterior na Hulanda i nos ta sigui regla i di di e ministerio ei ku ta yuda nos tambe den e kasonan aki. Señor Gezaghebber, un pregunta, tin un motibu ku a kis pa e lokalidat aki? Chris Frans por contesta. Señor Gezaghebber, meskos ku ta repatriá bin bèk, tin hende pegá kinanan, entre otro e animer damasnan pa bai bèk Colombia. Kon ta bai para ku nan? Mesun kos ta konta di ke kontesta hoy Zamir. E Colombia su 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 fronteranan ta será i nos ta hasiendo lo máksimo pa. Tur hende por yega nan kas di parti di saliendo for di Boneiru. E damanan ei tambe tin atenshon i nos ta trahando duru ku nan por repatriá mas pronto posibel en estrecho kooperashon di Ministerio di Asuntunan Eksterior ku Colombia i no Colombia so, nos tin hendenan ku tin bai Europa, nos tin hendenan ku tin bai mas otro paisnan di Latinoamerika. Pues tur esainan ta wòrdu hasi. En estrecho cooperacion cu Ministerionan di Buitenlandse Zaken. Manera nos ta nos tin Christopher, Christopher, bo a bisa cu tin buddies un persona pa yuda e algun persona pa haci compra locual cu e persona cu ta bin keda kinan repatriantenan cu nan lo tin un buddies pa haci compra haci of e compra nan ta haña un pakete pero e compra ta nan mes tin sigui cumpra nan cuminda despues of con? Si. Si ta asina ku e e akohida aki ta mihó ku si bo ta na kas. Bo mes tin sigui sòru pa pa bo kuminda, kumpra bo kosnan keseinan. Anto ya, nos ta na altura ku bo mes no por sali pa bai un supermerkado. P'esei e kontakto ku bo famia ta importante, ku e ora e famia ta hasié den palabrashon ku bo buddy, anto e ta sòru pa e yega na bo kamber. Entonces un pregunta awor di, tin un motibu ku a kis pa e lokalidat aki? Ta asina ku e team, tin un team spesial ku ta ta mester kontrolá e lugánan ku ta ku ta kumpli ku lo nesesario pa por ta un karantèna lokatie. Anto e ora ei den e den esei a skohe esaki komo un di e lugánan. Kuantu boneriano tin riba e buelo? Laga bisa, no no mi ke bisa boneriano dirèkt, hendenan Boneriano ku ta pafó di Boneiru tin un bista kuantu boneriano, kuantu stranhero ku tabata biba aki nan òf stranhero Mi a konsehá bo hulandes pa òf merikano. Sí, pa e kontesta e pregunta mi konsehá bo tuma kontakto ku RCN Komunikasi so ta aki. Privacy di hende tambe, bo tin un tene kuenta. No, pero e ta privacy, e ta Lokashon so. kon ki rasa di hende, den sentido si ta boneriano, hulandes, merikano. Tin famia ta bini, mi ta magina mi ku tin Muchanan tambe ku lo ta bin òf hóbennan a tene kuenta ku esakinan mirando ku kisas nan ta eksigí mas energia, mas espasio? Sí, ta asina ku den e sistema di budget a tene kuenta ku esei i tambe den e aloká e personanan aki òf e famia aki den e akohida aki. A tene kuenta ku esei. Mi por a mira parti patras tambe e patio kaminda bo a bisa ku nan lo por sali sinta den dje. Lo tin kòntròl pa nan mantené nan mes te na esei? Si tin vigilancia pa cu esey. Si. Mi kier a contesta e pregunta di Tico, hè. Manera di nos seme un buelo, un buelo di repatriacion. Dus e hendenan cu ta bini bek, ta hendenan cu ta inscribi na Boneiru. Y nos a bisa semper cu nos ta treciendo hende bek pa reforsa cierto columnanan. Por ehempel, e columna di cuido, tin hende riba e buelo aki cu ta bin pa reforsa e parti, e sector medico. Pero mi por bisa ke pa promé buelo di repatriashon aki, gran mayoria ta hendenan inskribí na Boneiru, ku nan a nanse na Hulanda òf nan a nanse na China òf nan a nanse, nan ta inskribí i nan ta den e sistema di registrashon di Boneiru i nan tin nan sédula i a kontrolá esei tambe. Ta kontestá bo pregunta? Ya, e kontesta, pero ku mi ta di akuerdo Un pregunta, no? Pero danki pa Mi ta tòg. mira ku e Lugarnan ta riba otro, dos kamber. E hendenan ta bai asina tambe of bosnan ta parti nan mas tantu ku nan ta mas tantu leu limitá di otro? Pasobra mi ta mira bèrdat ku bosnan ta bisa ku e hendenan por sali den e espasio ku nan tin di nan lugar di keda, pero e espasio ta hopi habrí. Anto kon ta kontrolá esei? Dos pregunta ta hasi ku mi. E promé, kon nos a hasi e alokashon, so tene kuenta ku tin ariba ku abou. Ta asina konhuntamente ku e hotel a stipulá kon nan mester wòrdu aloká huntu ku e tim di salubridat públiko i a base di e kriterionan ei nan a wòrdu aloká tambe. Dus ta asina ku na tur ku banda di e apartamento ei tin un famia mas, pero a salta un kamber meskos ku parti ariba.